Danki, danki pa ta presente. Boso mes por mira un publico grandi cu a bin pa aplaudi nos atletanan cu no a bin cu man bashi, pero a bin carga cu medayanan di oro, di silver y di brons. A bay hopi bon nan a entrena, nan a bay competi den bolas, landamento y tambe atletismo y nan a train duro pa asina nan a bay pa representa Boneiru y manera semper no ta bin man bashi. Den landamento y den bolas nos a haya medaya di oro. Nan a echt enjoy ayenana. Danki danki na bosnan tambe pa boso presencia awe nochi. E ta un estimulo pa e atletanan y tambe nos como coach y miembronan di directiva y Special Olympic completo. En total nos a bin cu seis medalia, dos di oro, un di plata, tres di brons. Ke men di Boneiru por ta contento y orguyoso di su atletanan special. Nos atletanan manera semper a demostra cu nan tambe tin aden, anto nan a bringa te na final, anto nos a logra bini cu hopi medaya, anto e loke ta mas importante nos ta bay si nos gana ta ok, pero pa nos mas importante pa nos participa and have fun. Biba Boneiru! Ay si, e muchanan a saca cara tremendo. Nan a keda asombrá ku nan, asombrá. Bon trabou mes, bon trabou. Sigur sigur. Super super contento cu debí ta prome bia nan a bay Hulanda, prome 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 bia semper nos ta bay Europa si, pero otro parti di Hulanda y e aña aki na comienzo di januari Ministerio di VWS a yama mi bisa mi dicon nos ta parti di Hulanda anto nunca nan no ta bin participa na Hulanda. E ora mi di cune ok ta bon. Anto e ora nos a cuminsa prepara, mi a contact Uron cu ta e head coach, mi a bisa Uron prepara algun atleta maske cu no ta hopi, ta pesey ta seis so a bay. Anto e ora nan a prepara, prepara for di e dia ey te awor aki, despues a cuminsa bo mes sa pasobra nos no tin sèn, nos tin fondo, pero cu ayudo di FKPD, anto cu loke cu nos mes tin na fondo di e caminata cu nos ta haci, nan a bay. Y mi ta super contento cu nan a bin cu premio, a pesar cu hopi bia Special Olympic eigenlijk e e e meta principal no ta bin cu premio, e meta principal ta pa nan ta bay, nan ta conoce otro hende, nan ta conoce otro atleta, nan ta goza, nan ta sa cu nan tey, nan tey, nos ke pa hende nan sa cu nan tey, pero naturalmente e sentimento di gusta di competi tambe tey, dus semper cu nan bay nan ta bay bon prepara y ata bo ta mira con kico e profesor a bisa, nan a bin cu premio.